Inutlo thanbang Joyram Bey aphan pini Ronghang Rongbong Rong Arat along Karbi aron ateng pen kangsai kepadopon. Nijang Karbi Anglong Ronghang Rongbong Rong Arat along inutlo thanbang Joyram Bey aphan anut kaprek arloso kachevan thudet pu ajok pini Karbi Recho Ramsing Ronghang pen Karbi aron ateng pen kangsaipon. Lasonsi kedamtang Kumla Habe Imbe pen aron ateng pen ingsaiponlo. Kangsai kepajutnedet ajoksi Rong Arat atum ingsaipon vek nangji pu pachinidamsi apor ateng pen pathiklo. Pini Rong Arat atum Karbi Recho Ramsing Ronghang Karbi aron ateng pen ingsaiponsi keklem vek abang Joyram Bey lapente Robina Ronghangpi atum aphan kechok kechokche pachekubirsi Karbi Recho Ramsing Ronghang pen dengponlo. Lasi labangso alam majok le sitame Rong Arat along nangpaklangpon thulonglelo. Jongsi anut kaprek nangpaklangpon thudet pulote nelitum Rong Arat Arnam pharo pensi ingsaipon nangthu nangkok pusi pherangke athengno nangchethandun. Hamren pen birta pangdakpon Sim Tisso, News 24, Karbi Anglong.